Mwsog glyb yn bwydo'r tir, a'r gwreiddiau ar lethrau'r goedwig. Synnau llinos, Cytgan Cymru. Straeon mae'r afon yn poeri. Dŵr yn droechi at alaeth diddiwedd, gwely eich cangen sy'n cysgu. Cyfeiriad golledig i'r chwilod chwibanu, byd dirfawr mae'r bodau yn darfu. Ogla cartref yn taro o'r Graig, llety mae'r Carneddau yn gwahardd. Olion hendeidiau, celfyddau a chanu, ond Migwyn sy'n ysbrydoli'r bardd.